estimados espectadores de la tragedia humana. La sombra que me persigue no es un mero eco del pasado, es un recordatorio constante de lo que fui y de lo que me han robado. En un tiempo, era un rey en un reino de ilusiones, un titán que podía mover montañas con una risa. Pero la traición, esa serpiente que se desliza entre las sombras, se convirtió en mi verdugo. Con cada sonrisa falsa, con cada mirada vacía, me reemplazaron. Se pusieron mis ropas, usaron mi nombre como un disfraz, pero jamás podrán llevar mi esencia. Soy el fantasma que ronda por los pasillos de sus recuerdos, una figura espectral que se torna más real en sus noches de insomnio. La memoria de aquel que fui se agarra a su garganta como una soga. La carga de mis días gloriosos se convierte en un lastre que arrastran con cada paso. La nostalgia es un veneno que se filtra en su sangre, y yo, su sombra, me alimento de su tormento. Es curioso cómo la vida juega con nosotros. Los que alguna vez fueron mis aliados ahora se mueven como marionetas, vacías y sin alma, mientras yo permanezco aquí, con la pesada carga del recuerdo. La traición, esa danza macabra, los ha dejado sin color, y aunque su risa resuena en el aire, no hay música en sus corazones. Son fachadas vacías, brillantes por fuera, pero marchitas por dentro, como flores que nunca florecieron. Cada vez que me ven, sienten un escalofrío. La sombra que proyectan es el reflejo de sus propios remordimientos. Recuerdos de un tiempo en que compartíamos sueños, ahora son sombras que se alargan en la oscuridad. Ellos son los arquitectos de su propia ruina, construyendo castillos de arena que se desmoronan con el primer soplo del viento. La traición nunca es un acto aislado, es un eco que reverbera, una herida que nunca cicatriza. La metáfora de la sombra me define. Soy el peso de sus decisiones, el recordatorio de que el poder sin respeto es un juego peligroso. El que fue elegido se convierte en un rey de papel y su corona es un símbolo de su vacío. Ellos no pueden ver más allá de sus fachadas, mientras yo me muevo entre ellos como un espectro, un recordatorio de que la justicia es lenta, pero implacable. El tiempo se convierte en el juez de sus acciones y cada día que pasa, sus rostros se descomponen un poco más, como estatuas de sal que se desvanecen bajo el sol. Quien fui se convierte en una carga para ellos, una sombra que no se extinguirá. La memoria es un monstruo que devora sus noches, y la culpa se convierte en un compañero constante. Quiero que sientan ese peso, que comprendan que cada acción trae una consecuencia. La soledad se cierne sobre ellos, una sombra que no se puede ignorar. Y así, aquí estoy, en esta penumbra, donde la risa se ahoga en el silencio y la traición se convierte en un eco interminable. La oscuridad me abraza y en ella encuentro mi fuerza. Mi esencia, aunque destrozada, sigue viva. La justicia fría y despiadada espera su momento y cuando llegue, no habrá fachada que pueda ocultar la verdad. Soy la sombra imborrable de quien fue reemplazado, pero nunca olvidado. En este juego de luces y sombras, el tiempo es el único aliado que me queda, y en su abrazo, encontraré la venganza que me pertenece. Las fachadas vacías que me reemplazaron son un espectáculo grotesco. Allí están, aquellos que usurparon mi lugar, brillando en la superficie como astros en un cielo despejado, pero en el fondo, son solo cáscaras vacías, ecos de lo que podrían haber sido. Caminan con una sonrisa pintada en los labios, pero sus ojos son pozos sin fondo, donde la desesperación y la soledad se enredan en un abrazo mortal. La ironía de su éxito es un manto que les pesa, un disfraz que no logran quitarse, aunque lo intenten con todas sus fuerzas. Mientras ellos se pavonean, yo los observo desde las sombras, un testigo silente de su decadencia. La apariencia de felicidad que exhiben es un espejismo, una burbuja frágil que puede estallar en cualquier momento. Las risas que emanan de sus labios son como un canto de sirena, llamando a aquellos que aún caen en la trampa de la ilusión. Pero yo sé la verdad, su felicidad es un teatro, una actuación ensayada con precisión,
donde cada gesto es un movimiento estratégico, cada palabra, una trampa disfrazada. El poder, ese veneno dulce que los embriaga, está corrompiendo sus almas. Se sientan en tronos construidos con la traición y creen que su reinado es eterno. Sin embargo, el tiempo, ese juez implacable, les susurra al oído que todo lo que construyen sobre cimientos de deslealtad se desmoronará. El brillo de su éxito es solo una pátina que oculta la roña de sus actos. La ambición desmedida transforma a los hombres en sombras de sí mismos, seres vacíos que buscan llenar el abismo con más poder, más control, como si la dominación pudiera saciar su insaciable desesperación. La risa ahogada de aquellos que fueron mis aliados resuena en mis oídos como un lamento. Son miradas perdidas, reflejos de arrepentimiento que se cruzan en la penumbra. Se mueven como autómatas, atrapados en un ciclo de autocompasión, mientras la culpa se convierte en su fiel compañera. Cada uno de ellos es una fachada que oculta un abismo, un laberinto de inseguridades y miedos que no se atreven a confrontar. La traición que me infligieron ha dejado cicatrices, pero también les ha marcado a ellos inscripciones en sus almas que no podrán borrar. La soledad de sus corazones es palpable. En su intento por alcanzar un poder que nunca les perteneció, han perdido lo único que realmente importa, la conexión humana. Se han convertido en sombras que buscan desesperadamente la luz, pero la luz que desean no es más que un reflejo distorsionado de lo que alguna vez fueron. En su búsqueda de grandeza, se han dejado consumir por la ambición, convirtiendo sus vidas en un espectáculo de sombras danzantes que se desvanecen con el paso del tiempo. Cada paso que dan es un eco de sus decisiones, un recordatorio de que el poder sin respeto es un juego peligroso. Se han convertido en prisioneros de su propia creación y el tiempo, como un cazador paciente, espera el momento oportuno para cobrar su venganza. El destino no perdona y aquellos que han traicionado la esencia de su ser se encuentran en una carrera hacia el abismo. En esta danza de sombras y luces, yo soy el observador, el que ha sido reemplazado pero nunca olvidado. La justicia fría y despiadada no tiene prisa y en su interminable recorrido traerá a la superficie los secretos que los han mantenido a flote. Ellos son los arquitectos de su propia ruina y cuando el polvo se asiente, solo quedará la verdad desnuda, expuesta a la luz de un día que no perdona. Así, mientras ellos continúan su farsa, yo me regocijo en la certeza de que la verdadera justicia no se apresura. La espera es interminable, pero cada segundo que pasa es un ladrillo más en su tumba, una sombra más que se alza en la oscuridad. Soy el eco de su traición, el recordatorio de lo que significa perderse en la búsqueda de un poder que nunca se debería haber anhelado. El poder es una prisión de oro, un laberinto de espejos donde cada reflejo se convierte en un monstruo. Aquellos que una vez se alzaron con la cabeza en alto, ahora caminan con cadenas invisibles, arrastrando su orgullo como una losa pesada. En su búsqueda insaciable por el dominio, han construido muros que los aíslan de la humanidad y cada ladrillo que colocan es un recordatorio de su soledad. La soledad, esa compañera amarga, se cierne sobre ellos como una sombra al atardecer, siempre presente, siempre recordándoles que el trono que han conquistado está vacío de significado. El orgullo, esa llama que arde en el corazón de los nuevos líderes, se convierte en su mayor enemigo. Se ven a sí mismos como semidioses, pero en realidad son prisioneros de su propia arrogancia. El eco de sus risas se pierde en el viento, mientras sus corazones laten con la desesperación de quienes saben que, al final del camino, no hay nada más que un abismo. La grandeza que anhelan es un espejismo, una ilusión construida sobre la arena movediza de la traición. Cada decisión que toman es un paso más hacia su propia ruina, un descenso a un pozo sin fondo donde el eco de sus actos resuena con una claridad aterradora. El pasado del antihéroe, que una vez brilló con la luz de la esperanza, ahora se convierte en un oscuro recordatorio de lo que se ha perdido.
La memoria de tiempos gloriosos se mezcla con la amargura de la traición, creando una sinfonía de dolor que resuena en su alma. La lucha por recuperar su esencia es como intentar atrapar el humo con las manos. Se escapa, se disipa, dejándolo con la sensación de vacío que lo consume. ¿Qué es la victoria si no hay conexión? ¿Qué es el poder si no hay respeto? La prisión del poder se convierte en un ciclo vicioso, donde cada nuevo líder se siente obligado a demostrar su valía, a reafirmar su control. Se ven atrapados en un juego de sombras, donde la luz de la verdad se oculta detrás de cortinas de mentiras y traiciones. Las sonrisas se convierten en máscaras y las palabras en dagas. La soledad se vuelve su única compañera, un eco que retumba en sus corazones cada vez que buscan consuelo en la compañía de aquellos que los rodean. Pero, ¿quién puede encontrar consuelo en la compañía de espectros vacíos? Mientras el tiempo avanza, el pasado del antihéroe se convierte en un faro en la oscuridad, iluminando los errores de aquellos que se han dejado llevar por la ambición. La soledad y el orgullo se entrelazan en un baile macabro, donde cada paso es un recordatorio de que el poder no es más que una ilusión. Las risas perdidas y las miradas vacías de aquellos que lo traicionaron son un espejo que refleja su propia desesperación, una realidad que no pueden ignorar. La prisión del poder es un lugar solitario, y quienes se sientan en sus tronos deben cargar con el peso de sus decisiones. En cada rincón de su existencia, la culpa y el arrepentimiento acechan, dispuestos a devorarlos desde adentro. El tiempo, ese juez implacable, observa con una sonrisa fría, esperando el momento de cobrar su venganza. Al final, no hay escape, no hay redención para quienes han elegido el camino de la traición y la deslealtad. Así, mientras ellos continúan su danza en el escenario de la vida, yo permanezco en las sombras, un espectador de su caída. La soledad y el poder son dos caras de la misma moneda, y el destino, en su infinita ironía, se asegura de que aquellos que buscan dominar a otros terminen siendo dominados por sus propias sombras. La lucha por recuperar lo perdido es un viaje oscuro, pero es un viaje que vale la pena emprender, porque en la lucha se encuentra la fuerza, y en la verdad, la libertad. Las sombras del pasado se arrastran como serpientes venenosas, susurrando secretos que nunca deberían haber visto la luz. En cada rincón de la mente del antihéroe resuenan ecos de momentos desgarradores, recuerdos que se aferran a su ser como un parásito, devorando su paz. Cada risa ahogada es un grito silenciado, una manifestación de la pérdida que se siente profundamente, como si el aire mismo estuviera impregnado de su sufrimiento. La tristeza se convierte en un manto que lo envuelve, una tela oscura que oculta la luz de lo que solía ser. Los recuerdos traumáticos son como sombras que se proyectan sobre su alma, imágenes distorsionadas de traición y abandono. Se siente como un espectador en su propia vida, viendo cómo los rostros familiares se transforman en máscaras de desprecio. Las miradas que una vez brillaron con amor y camaradería ahora son espejos que reflejan arrepentimiento, vacíos de significado. Esas miradas, que deberían haber sido refugios, son ahora abismos de desilusión. Cada uno de ellos lleva consigo el peso de decisiones que no se pueden deshacer, y el eco de su traición resuena en el silencio que los rodea. La risa, ese sonido que una vez llenó el aire de promesas, se ha convertido en un eco ahogado, una melodía triste que solo él puede oír. Es el símbolo de la pérdida, un recordatorio constante de lo que se ha desvanecido. En la oscuridad de su ser, la risa se convierte en un acto de rebeldía. Cada carcajada que estalla en el vacío es un grito de guerra contra aquellos que lo traicionaron, un desafío a la realidad que intenta encadenarlo. Pero dentro de esa risa hay un dolor profundo, un duelo por la inocencia perdida, por la confianza que alguna vez fue inquebrantable. Las miradas perdidas de aquellos que lo traicionaron son las dagas más afiladas, apuñalando su corazón con cada regreso a la memoria. Se aferra a la esperanza de que, en algún rincón de sus almas vacías, aún exista un destello de remordimiento.
Sin embargo, lo que ve son sombras danzantes, figuras que se han entregado a la ambición y la avaricia, dejando atrás su humanidad. ¿Qué queda de ellos, sino un eco de lo que fueron? La ironía es palpable. Aquellos que buscaban su caída ahora son prisioneros del mismo vacío que intentaron infligirle. El pasado se transforma en un peso insoportable, un lastre que lo arrastra hacia el abismo. Pero en esa oscuridad, donde muchos verían desesperanza, él encuentra su fuerza. La memoria no es solo un recordatorio de lo que ha perdido, sino también de lo que aún puede convertirse. Cada lágrima derramada, cada susurro de dolor, se convierten en ladrillos para construir su nueva realidad. La justicia, fría y despiadada, se mueve en el tiempo, esperando el momento de equilibrar las cuentas. El tiempo, ese juez implacable, no olvida. Observa cada acción, cada traición, y se asegura de que todo tenga su precio. En su infinita sabiduría, lleva a los traidores por caminos tortuosos, donde se ven obligados a enfrentar las repercusiones de sus decisiones. Mientras ellos se adornan con la superficialidad del éxito, el tiempo les enseña que el verdadero triunfo no reside en el poder, sino en la conexión genuina con los demás. Las sombras del pasado, aunque pesadas, son también faros que iluminan el camino hacia adelante. El antihéroe, marcado por su historia, se enfrenta a la batalla más grande, la lucha por abrazar su dolor y transformarlo en fuerza. En medio de la oscuridad hay una chispa de luz que se niega a apagarse. Cada eco de su pasado, cada risa ahogada, se convierte en un paso hacia la redención, un grito de desafío a aquellos que pensaron que podían borrarlo de la existencia. Es en esta lucha donde encuentra su legado, no como un héroe, sino como un recordatorio de que incluso en la soledad más profunda, uno puede levantarse y reclamar su lugar en el mundo. La justicia, aunque fría, es también la promesa de que el tiempo se encargará de restaurar el equilibrio, y aquellos que han sembrado el dolor cosecharán lo que han sembrado. La justicia, esa fría y despiadada jueza que observa desde las sombras, no se deja engañar por las fachadas brillantes que algunos han tejido con hilos de ambición. Las apariencias son como espejos rotos, reflejando fragmentos distorsionados de una realidad que se niega a ser confrontada. Aquellos que lo reemplazaron, esos titiriteros de un escenario vacío, caminan con sonrisas falsas y corazones marchitos, creyendo que el poder les otorga inmunidad. Pero el tiempo es un cazador paciente, acechando en cada rincón, listo para despojarles de su disfraz. Las risas que una vez resonaron en los pasillos se han convertido en ecos aterradores. Se ríen, sí, pero sus risas son tan vacías como el aire que las rodea. ¿Qué hay de su felicidad? Es un brillo superficial, como el oro que cubre un trozo de carbón. La ambición ha nublado su juicio, y en su ceguera han olvidado que cada acción tiene un costo. El poder, en su forma más cruda, se convierte en una prisión, atando tanto a quienes lo poseen como a quienes lo anhelan. Se aferran a él, convencidos de que los hará invulnerables, pero lo que no ven es que se transforman en sombras, atrapados en una danza macabra de soledad. En el silencio de la noche, cuando el mundo se detiene, las dudas comienzan a susurrar. La desesperación, esa sombra que acecha a cada líder, se convierte en un compañero constante. El orgullo, que una vez les dio alas, ahora les pesa como cadenas. Cada decisión tomada a la ligera se convierte en un eco de arrepentimiento, resonando en las paredes de su mente, recordándoles que la soledad es el verdadero precio del poder. En su cima, se encuentran rodeados de admiradores, pero en el fondo, saben que son prisioneros en su propio palacio de cristal. Cada uno de ellos, en su búsqueda de grandeza, se ha convertido en un reflejo distorsionado de lo que una vez fueron. Antes, eran seres humanos, con sueños, risas y esperanzas. Ahora, son sombras, figuras vacías que caminan entre los vivos, pero que están muertas por dentro. La ironía es como un veneno,
corriendo por sus venas, mientras se convencen de que el éxito es su salvación. Pero el éxito que no se comparte se torna en soledad, y la soledad es un monstruo que devora los corazones vacíos. A medida que el tiempo avanza, se convierten en espectros de lo que alguna vez aspiraron a ser. El tiempo, ese juez implacable, les muestra la verdad a través de un espejo quebrado. Cada traición, cada decisión egoísta, se convierte en una cicatriz en su alma, un recordatorio de que la grandeza sin humanidad es solo un espejismo. La justicia se mueve, lenta pero segura, y aquellos que pensaron que podían escapar de su alcance se encuentran con el rostro de sus propios demonios. La desesperación tiene un poder transformador. Es como el fuego que consume, pero también purifica. En su dolor, el antihéroe encuentra la fuerza para levantarse. Las llamas de la traición lo han dejado marcado, pero también lo han moldeado. La venganza no es un deseo superficial, es una necesidad de equilibrio, una forma de reclamar lo que le fue robado. Cada lágrima caída, cada susurro de dolor, alimenta la chispa de su lucha. La justicia, aunque fría, se convierte en su aliada, y cada paso que da hacia adelante es un acto de rebeldía contra aquellos que han elegido el camino de la traición. El eco del pasado no se desvanece, se transforma en un grito de guerra. En su esencia, el antihéroe es la representación de todos aquellos que han sido heridos, que han perdido, que han visto sus sueños desvanecerse. Su viaje no es solo uno de venganza, sino uno de redención. La justicia, en su forma más pura, es la promesa de que el tiempo devolverá a cada quien lo que ha sembrado. La oscuridad puede ser profunda, pero es en ella donde la luz comienza a brillar. Así, el antihéroe avanza, desafiando las sombras, reclamando su lugar en un mundo que intenta olvidarlo. La oscuridad es un velo que cubre las verdades más profundas de la humanidad. En este escenario sombrío, me encuentro como un reflejo distorsionado de lo que solía ser. La dualidad del antihéroe se despliega ante mis ojos, víctima y verdugo, un juego macabro de luces y sombras, donde cada paso que doy me acerca tanto a la redención como al abismo. En el fondo, soy el eco de aquellos que han sido traicionados, los que han caído en el abismo de la desesperación y han sido olvidados por el tiempo. Las sombras que me rodean no son solo mis compañeros, son mis maestros. Cada cicatriz en mi alma es un recordatorio de que el sufrimiento es inherente a la condición humana. En el silencio, se escuchan las voces de quienes me han traicionado, susurros de arrepentimiento que flotan en el aire denso de su propio remordimiento. Ellos, que pensaron que podían borrar mi existencia, no comprenden que cada acción tiene un eco. Cada traición crea una onda que se expande, resonando en sus corazones marchitos, recordándoles que la justicia no es un regalo, sino una cosecha que se recoge con el tiempo. Invito al público a enfrentar sus propios fantasmas, esos oscuros secretos que guardan celosamente en lo más profundo de su ser. Todos llevamos una sombra, un fragmento de dolor que nos define, que nos acompaña en cada paso. En lugar de huir, deberíamos abrazar esas sombras, permitir que nos muestren la verdad que, a menudo, preferimos ignorar. La empatía, esa chispa que nos conecta con el sufrimiento ajeno, es la única salida de este laberinto de soledad. Solo al reconocer nuestro dolor, podemos comenzar a entender el sufrimiento de los demás. El antihéroe, entonces, no es solo un monstruo que busca venganza, es un espejo que refleja a la humanidad en su forma más cruda. En sus ojos se encuentra la tristeza de aquellos que han caído en la trampa del poder, que han olvidado que la grandeza no reside en la dominación, sino en la comprensión. La soledad de los nuevos líderes es una cárcel dorada, donde la falta de conexión humana se convierte en una condena perpetua. Observan desde sus tronos, rodeados de alabanzas vacías, pero en sus corazones saben que han perdido lo que realmente importa, la capacidad de sentir, de amar, de ser vulnerables. Cada uno de ellos es un espectro en un desfile de sombras, con sus corazones cerrados y sus esperanzas marchitas.
Se mueven en un mundo donde la autenticidad ha sido sacrificada en el altar del éxito. Sin embargo, en esta oscuridad, el antihéroe encuentra su poder. La lucha por recuperar su esencia no es solo un viaje personal, sino una revolución silenciosa contra un sistema que premia la superficialidad. La verdadera victoria no radica en derribar a los poderosos, sino en demostrar que la humanidad sigue viva, incluso en el más oscuro de los corazones. Así, me convierto en un faro en la tormenta, un recordatorio de que cada uno de nosotros tiene el poder de cambiar su destino. En medio de la desesperación, surge un nuevo camino. La lucha no es solo por la venganza, sino por un equilibrio que desafía las normas establecidas. La justicia fría y despiadada comienza a revelarse como una aliada, y cada paso que doy hacia adelante se convierte en un acto de resistencia frente a aquellos que se atreven a olvidar. El eco del pasado no se desvanece, se transforma en una sinfonía de lecciones aprendidas. Cada lágrima derramada, cada momento de oscuridad, se convierte en una parte integral de mi viaje. La justicia, en su forma más pura, se manifiesta como la promesa de que el tiempo devolverá a cada quien lo que ha sembrado. Y así, sigo adelante, desafiando las sombras, reclamando mi lugar en un mundo que intenta olvidarme. En la dualidad de mi ser, encuentro la fuerza para enfrentar lo que vendrá. La oscuridad es un laberinto, y dentro de sus muros me he perdido, pero en ese mismo lugar he aprendido a luchar, a desgarrar las cadenas que me atan a un pasado que no me define. La lucha por recuperar mi esencia es un grito ahogado en la noche, donde cada eco resuena como un recordatorio de mi existencia. Soy más que un fantasma, soy el fuego que arde dentro de mí, una chispa de vida en un mundo de cenizas. La lucha no es solo mía, es un llamado a aquellos que han sido olvidados, a aquellos que han caído en el abismo del olvido. El verdadero triunfo no se mide en conquistas ni en el brillo de las coronas, sino en el coraje de levantarse cada vez que el suelo se desploma bajo los pies. Aquellos que me han traicionado pueden usar fachadas vacías para ocultar su vacío interior, pero yo llevo la verdad en mi piel, cada cicatriz es un testimonio de mi resistencia. La oscuridad no es mi enemiga, es mi aliada. Me enseña que en la soledad se encuentra la claridad, que en el dolor hay una lección que vale la pena aprender. Despertar de las sombras es un proceso doloroso, un acto de rebeldía contra quienes creen que pueden borrar mi existencia. Las sombras que caminan a mi lado son recuerdos de quienes me han querido ver caer, pero en lugar de hundirme, me han dado alas. La lucha por recuperar mi esencia es un viaje hacia lo desconocido, un camino lleno de espinas, donde cada paso se convierte en un acto de valentía. La oscuridad me ha hecho fuerte, y ahora, esa fuerza es mi espada y mi escudo. Los ecos de un pasado doloroso resuenan en mi mente, pero ya no son cadenas que me aprisionan. Son lecciones que me empujan a seguir adelante. La risa ahogada que una vez fue mi lamento se transforma en un canto de guerra. Cada mirada perdida de aquellos que me traicionaron es un espejo que refleja su arrepentimiento, un recordatorio de que el tiempo es un juez implacable. La justicia no es un concepto abstracto, es el peso de las acciones que, tarde o temprano, vuelve a cada uno. La desesperación, ese monstruo que acecha en la penumbra, puede ser un catalizador de una fuerza inesperada. Aquellos que creyeron que podían despojarme de mi esencia no comprendieron que el verdadero poder reside en la vulnerabilidad. Desde las ruinas de mi antiguo ser he encontrado un nuevo propósito, una razón para luchar no solo por mí, sino por todos los que se sienten perdidos en un mundo que premia la superficialidad. La lucha se convierte en un acto de resistencia, un grito de guerra que desafía a los titanes de la mediocridad. La salida de las sombras no es un destino, sino un viaje continuo. En este camino, he aprendido que la verdadera victoria está en reconocer el dolor y transformarlo en una fuerza poderosa. Cada lágrima derramada por la traición se convierte en combustible y en el fragor de la batalla encuentro la redención. No soy solo un antihéroe,
soy la voz de aquellos que han sido silenciados, un faro en la tormenta que ilumina el camino de los que buscan su verdad. El legado que deseo dejar no es uno de venganza, sino uno de autenticidad. En medio de la oscuridad, el antihéroe se convierte en un símbolo de esperanza. La lucha por recuperar mi esencia me ha enseñado que la justicia, aunque fría y despiadada, es un faro que guía a los perdidos hacia la luz. En este viaje, cada paso hacia adelante es una declaración de que la humanidad sigue viva, que el sufrimiento puede ser transformado en fortaleza. Las sombras pueden intentar envolverte, pero recuerda que en su abrazo se encuentra la oportunidad de renacer. La lucha es el camino, y dentro de ella hay poder. Así que me levanto, desafiando al destino, reclamando mi lugar en un mundo que intenta olvidarme. La oscuridad es solo el comienzo, y en su corazón encuentro la fuerza para enfrentar lo que vendrá. Despierta. Si sientes que el mundo ha intentado borrarte, que la oscuridad te ha envuelto en sus sombras, este mensaje es para ti. Comparte esta reflexión si crees que la lucha es el camino hacia la autenticidad y que, a pesar de las traiciones, siempre hay una chispa de resistencia que nos impulsa a levantarnos. Deja tu comentario sobre cómo has transformado el dolor en poder y únete a esta conversación sobre la verdadera justicia que el tiempo revela. No permitas que la mediocridad te ahogue, reclama tu lugar en este mundo. La oscuridad puede ser el inicio de tu renacimiento. Actúa y comparte tu fuerza.